Jinghaniyan jonmo lobode sittun dhurinei bana buro obar nange thadi. Harore no bachchai. Jonmo obonge sittun dhurinei tole hajiye tanede. Bana buro obar nange, buro obar nange, buro obar nange. Jokke nahi han pagana buro obongoi, sokke nana obotte osuk bisuge abujegi aro. Hi hanani hal oi, sokkun gur gur on. Idot totally no tai, monot totally no tai, bek puri ola jai oi. Eto jala jontrona jinghani, eto dukkomoy jinghani, ta pore monane do hijjo no buji. Ta poreyo do monane jo umor bo baji thebode dok lage, muribode siyen do hi ekkayo kheyal no eje. Mone hoide jeno ei jinghaniyan umor bor peyong. Ar ei jinghanigan ar aredung noi ar. Ja agong muiyo sretto, muiyo jesto. Sob kisu bana mo adot. Hono jone harore hissu control guri para jedo noi, hono jone harore hissu guri para jedo noi. Muiyo ibegottun bej dangor. Moronan je iyot amar pijone nitto tang tang guri agegi, hang hang guri agegi. Ami siyen jeno deleyo jeno no degi. O, ene bade ajirongo din mane ajirongo guri tei. Ekkena judi hono ekkan monot pore para jinis pele, mon huji guri para jinis pele mane sot gai gai machan bicche gorodok begot begot ajilong. Sigon guro dokke aji aji telong. Jokke ekkena hono ekkan tension mulok hoda batta sunibong, tension mulok ghotona jokke nahi ghudibo, mono dukkor moton ghotona jokke nahi ghudibo, sokke te aro hi hoide mono duk ona suru. So, buro ole do haje soge no hane. Hintu ontore do je hane. Ontoranore do mana guri no pare hananattun. Tar poreyo eto hadak hadik jinghani, sibi sippe jinghani. Hintu jeo monane no buje. Tar poreyo monan ekkena punyo hamot ekka lage tong. Se jinissan no eje. Edok hadak hadik jinghani, na do no honge. Manjoloi hittei edok bejara bejari guri din hadangor. Manjoloi hittei edok hi hoide hocche herengal guri agong. Hittei ei somajjot, ei jonogonot hittei ekkena mui gom ham guribar no sang. Mor ei life-anot gom ham hittei mui guribar no sangor tar poreyo. Gecche sele dege hoibo din ba agong. Ei hanokkonye jinghani loi ohongkar gurinei hi lab? Hanokkonye jinghani edalo edalo hang hang guri thenei hi lab? Monane siyen jeno bujibar no sai. Murimme siyen moronan je ebo, ei jinissan jeno je iye monane accept gotto no sai, buji lodo no sai. Bicchejo no gore parangotte monane asole. Senotte do muribode siyen hobor no pai henelai do. Ego jai puro puri hi hoide songsaranor rong dongo hittedi ego jai dumurede. Jindi ekkena hi hoide soba morjona debo, jindi ekka monan ullot jabot oi moton debo. Je jagat monanore isthir golle, isthir judi guri parile suk eje, santi eje, se jagat ami sei monanore isthir guribar no sei. Boronso aro hi de, sei monanore aro ulongo guribar lai sei de. Ulongo jagat nibar lai sei, ulongo guribar lai sei. Hundi gele ulongo obogoi, sini toge toge jei. Jemen pholona hitte bilebo naj gan gottonne. Mone hijij, monan sudi jai sindi. Sei naj ganani ekka sebar loi mone hoi. Mane jinghaniganot, jinghanigan hi hoide thum obar hure hure oye. Homole thum obo hono ijeb nei. Hintu monane jo se utsob pani loi thai. Je se utsob pani gotto sai. Nije judi muri gele, nije judi muri gele sen ekkan judo hoda oi de mui siyonge. Hintu judi amonor hoj peye jon judi muri gele, sokkene bej jala jontrona oi. Ecche mone goro na amar borjon, amar ashirbad sorupe, amare jara nahi sob somoi suge duge dekbhal goron, sob somoi amar jinghanigini jara rokkona bekkon guri don, jotton goron nijor jinghanittun bej, se mabo, se bappo jokke nahi polle jebakkoi. Se mabo, se bappo judi polle gelegoi, sokkene bej oi upodrob aro. Mane sirebottun puropuri salan aj jai. Mone goro na sok sok deba hala. Sei deba halattei de joran iye mane tui eledara agoj. Tor siret sal nei, hono ekkan asroy nei. Onekta sanye doronor. Se mabo, se bappo judi aji gelegoi. O? Aro sittun bej jala jontrona. Jibe loi nahi tui hi hoide ghor giritti goror, songsar goror. Se nekko ba hi hoide se mokko. Mane nek mogor jinghani ekkan olode somajjer jinghani dok. Ei logor somaro dok, jodok bulon song iyettan thai jagoi. O, iyettan jodok bulon song thai, suge duge sasi guribar ekko somajje. Te siyottun judi mane ekjone judi polle gele, nekkoi polle gelo, jokke mokkor oi oi, ekkena mane tension. Mokkoi polle gelo, nekkor oi tension. O, aro sittun bej jala jontrona oide olode, judi hi hoide se hoj peye pobo jibere nijor poranattun bej rokke gora jai, se pobo ba hi hoide se jibo judi arele male. Onek jone honne sunonge, sit gule, sit gullo, sit gule bile po jai para lage. Judi mane pobo mole, jibo mole ai. Ejanye dhoronor jala jontronar hi hoide jinghani, ejanye dhoronor jala jontronar songsar. Tar poreyo monane jo no buji. Sinittun monanore hene ekka parok guri ragem, hene sinittun monanore sore ragem, ei bappo, ei chetonabo no jage. Gecche hadakkadi jinghanigan. Homole jebode hono ekkan iye nei. Jebode siyen do nirdisto age. Homole jebo siyen thik nei de ayo. Hintu jebode siyen nischit age. Tar poreyo hintu ami je mane amar ulongogan amar je no jai oi. Nitto monan indi undi, indi undi ulut jabot, ulut jabot, ulut jabot gudi jai. Mane Bhogoban Buddho hi hoide? Jinghaniyan hoidin song bajibo, siyen ami hobor no pei. De, hoi bojor bajibo, siyen ami hono jone hobor pedong noi. Te odor moddhe jinghanigan iyettan, jinghanir iyettan huttur lamba, iyen ami odor moddhe hobor no pei. Aro judo guri ekkan ami aro abojei didi hi hobor po? Tenga hamana, sompotti hamana, dhon sompot hamana, jinghanigeno amonor noi. Aro sot aro ami nuo gurinei mo tengagun, mo sompottigeni, mo mokko, mo pobo, mo goran, mo buyon, mo jagagan, ei je mor, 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 mor guri oi noni. Sinit hi oi oi? Aro asoktigen bej doromoro oi oi. Jenor harone sini jokke nahi amono adattun sudi jebogoi, jemen je tengagun sigun jokke no tebakkoi, je buyoni sini jokke nahi amonottun sudi jebogoi, sini dekbal gotte hosto do. O, mane je amattun je dap, ghor bari tenga poije je dap, sini judi ektal judi oleyo sadeyo hosto. Ajan Sabande ekkan hoda hoide, bujjo ni? Tumi hoide just ekkan imagine goro, tottun hoide 100 guru agon, 100 sagol agon, 100tan ghor age, 100 sagor agon, 100 mane ei jo kichu bekkani 100, 100, 100 age. Te se jinissani tui goda bekkani rini jor, hingiri sebe? Tension obar hoda batta de noni. Tar ortho ei jinghaniyan soliber jibe ekko jittur proyojon age, sei proyojonanottun bej judi lagilegoi, sokke somosse oi de. Jinghaniyanor senotte ami, mui hongotte, jinghaniyanor mullobo ami no buji do. Ei senotte olode mane ei je ami mane mo ghor, mo dor, mo iyot tenga poije guri guri te tensionan aro bej guri bare. Jokke sini aji jebogoi noi, ei sokke aro dukko eje. Bhogoban Buddho jenore hoide priyo biyog dukko hoye. Ei senokke dhoronor guri hi hoide jinghanigen hoi bojor song bajim, hoboro no pang otoso. Aro se aro judo judo dhon sompot ego jai abar angor. Aro ekkan hoide, hon bidigene duribo hokkene, hon bidene duribo hokkene, hon bidigene muribo ekko manuj, siyen o hobor pa no jai. Ek do tui iyettan hobor no paj, hoi bojor bajibi, dui olode tui aro hon bidigene durine duri muribo, siyen o hobor no pai. Heyegan olode osuk bisugor gudom. Heyegan je thele osuk bisuk tha puribo, ei puribo. Hono ekko manuj bile honne bo ekkena ole pholona ekdom susto manuj. Senokke dhoronor susto sorir bola manuj hono jon nei pittimit. Je odosat bekkunottun osugot pora porei pore. Te ikkunu somosse oyede olode hokkene hon osukkan duribo, siyen hobor pabi nei aro. Ene do dekke gom manuj, hintu ei hangel pire, paja pire, pet pire, mada pire, mada pagai, ogola eja, sikko sora, teng suloi, dabana suloi, ei hulo baile jana ekkan nitto thai. Te ikkunu jokke nahi moronan ebo, sei moronan hintu hon osukkone ebo, hobor no pai. Te arekkan hoide, hon somoyot muribo siyeno hobor no pai. Hudukko dega jaide sigon sigon thakke more, hudukko dega jaide buro ole moron, hudukko dega jaide aducche hale moron, hudukko dega jaide jaralle gorom hal, hono hissu no lage do. Jokke somoy sokke moron noi, noni? Na noi? Te mane arekkan olode hidi, ei je poranan hon jagat jebo, seno hobor pabi nei. Gorot muribi, panit muribi, murot muribi, jarot muribi, podot muribi, hono thigena nei. Hojok odo jat mane je mora puribo. Hudu muribo, seno thik nei, seno hobor no pei ami. Te aro ekkan murile mane hudu jem, seno hobor no pei de aro. Seno nirdisto nei de amar. Hi aro mane hulot jem mui? Hi hoide sorgot jem, norogot jem, trijjok hulot jem, naki predo hulot jem, naki osur hulot jem, seno hobor no pei. Ei senotte Bhogoban Buddho hoide, ei passen jinis manob gune honodin sotik guri hoi no paron hono jone. Hono jone hobor no pan, hokkene hon ghodonan, hokkene hidokke dhoronor oi jai oi. Hono jone hobor no pan. Moronan ebode sen hintu nischit age. Ei, no muribede sen honodin noi. Ikkunu senolai do mui hongodung sange. Hadak hadik jinghani, amattun ikkunu hi hoide ghor age, bari age, mok age, po age, ji agon, nadin agon, pudin agon, ei age, sei age. Mor jibonan jedokke dhoronor onitto, bekkuno jinghani edokke dhoronor onitto. Te iyen olo mui etto guri maya momota bareyong, etto guri maya momota gurinei guri songsar gorongor. Mone hoide jeno mane goda hi hoide hajiloi mui bera bera gojjong bekkunnoi. Ei je asokti jinissan emon ekkan jinis, olode ui se magarogo ajo dok. Magarogo aj jonomot no dege hara hara, andar andar judi ole. Judi ekka por judi ole, por judi pudili, sokke te porot te dege dege magarogo ajjani. O, ei hi hoide hojpanar ban ba hi hoide trishna asoktigini olode senokke dhoronor. Jokke ekkena gyanor alo puribo, gyan jokke ekka pudi udibo, sokke te degede. Gyanan judi dubi thele malen, sokke no dege. Oggeno andarot jehetu ami sob somoi thei, ami senotte se jinissani dukko bilinei ami mone no guri. Dukko bilinei amattun ekka idon no udi. Se jinissani. Magaroge janye guri nije jalan berene bere, nijo jalanot nije subi thai. Ei ami olode siyanni. Amar se hi hoide meye doye hojpanan nang jinissoi mane jalan banebonoi olo guri magaroge subi thai para subi thei di. Enokke gurinei nijor jinghaniganottun bej agojor jinisot, agojor jinis arene are hodo jone mane hodo babotte dukko hosto padon. Tarono iyettani. Tumi boi ekkan umile hotte bo, ei je Padasara hoda. Padasara jinghani na hoda ekka hoi dong de tomare. Tar ghotona hi? Te do olode ekko birat majon manjor ji. Hintu boiyor moddhe ullekho noi elo ta nangan hi asole, prokrito asol nangan hi. De? Edokko majon manjor ji, hono dukko hosto hode sobai hissu nei. Ikko ta be hi oye, ikko bazarot jeinei je ikko guro tattun bikke magette, hoide more iye tenga de. Hoide tui hudu thaj? Ei jot pang sot thang. Oh. Hoide mo loge jebe, jot hebang sot jem hoi. E te tare nejeye de. Ene ene ta jibore, ta jibo hoide sibe honna ba. Hoide totte ikko somaj ani donge ai. Ei sibe re mane gade dude, gade gude didai ta mokkoi. Gom gom habor sor jokke uri pinede, aro dol manuj oi jeyegoi. Gurobo hi ludruk, ludruk, ludruk sudruk na hi honde senokko ye aro de. Ei sibe loi jabotiyo mane hi hoide tara dijone hara hon nana babotte gurinei solasoli nanakkan gurinei mane sanye guri atte guri dangor digol oyonne ai. Ede jokke nahi dangor oye ene ene dangor oye oi, ta sindi mon jeinei jei. Ta sindi jokke nahi mon jeye tare lodom age. De, ede do tare anyon ede sotto ekkan jinis ni, tomar ekkan hoda hong de. Onek jone ma babor mullo no pande, sodor ma bappun judi no ole malen, manyo gore gore dangor ole malen, je manyor gabur se sigun. Ma dagok mone ole, mone ole ba dagok, je ma no oi sibe, je bap no oi de sibe. Dei, sigon se honne bo ekkena sigonottun dhuri ami palette. Sigonottun dhuri dangor te palatte mane hi, oi bhat habo, bhat ere sere horoj biroj gocche de ai. Hintu otoso hamodi do sittun duno utte goi do. Jemon tumi so ekkunu hi hoide, hoi ekko guro bo lungulet ajolok gabur than dibo hugi gorot. Maje ecche 5000, 6000 tenga beton pan. O, ekko manjor pisone, ekko guror pisone 5000, 6000 tenga horoj no jai do. Te gorottun sigonottun dhuri tara bana bhat habor, hi hoide bhat, bhado horojot, habor suboro horojot. Te hi hoide hamor sani jabotiyo goda bekkani guri de, to nang gorotte mui palangor. Mui tare dangor digol gorongor ere sere ya jinissan. Hintu dangor digol obe, ma bo bappo jini no tale ade. Dangor digol obe, e sanye guri dangor digol obede. Edattun egladi, odattun ek buk jaji. Sanye guri mone ole ma dak, je ma no obe, bap dak, je bap no obe. Manyo goro gabur de. Ma bo bappo judi no tele malen poro sagocche de. Ek jingani song jebode gabur hadi hadi. Ei, edaro je sinokke do no doja do, ma bap nei gai gade. Ei se tara goro gabur senotte. Senotte mane boiyor moddhe lekkede tara goro gabur boloi de jiye guri lekkede. Hintu othoso sigonottun dhuri tara gorot agey dede. Dei, jabotiyo goda bek hamorossani gore. Guru sorana hoya, guru gadi dena hoya, sini hamani olode ta bagot ai. Ei sanye dhoronor jingani peyede te. Ei sibe loi premot pocchede. Sibe loi premot porinei guri enene jokke tare bosa ecchon hoide, more diye bosa ettonde. Ar bosa ecchon balok na dol dol jingani. Ar jebede aibo. Hoide mor do hoide bojar mone tore lobar mon. Na, na, no obo, more lole hingiri hebe. Hingiri hebong. Karon ma bap nei odor moddhe tara gom sikke gom iye honna diye age. Poribaror mane dai daitto jinis padi honna bujei diye age. Gom judi responsibility bujei manuj judi ole malen, he, gom manuj judi ole malen te hingiri hebo, henokke no obo, sini bekkani sinde gore do. Igun do obujuno manuchchune hi hoide mok pele uju londe. Hingiri hebode udinei. O, uju lobar mone hoi, uju loye de. Ei se mane milegunor hodo somoi sedokke dhoronor oi de se. Lobar mone hoi, uju londe. Hingiri hebo, henokke hi hoide, hingiri hebo, ei hingiri hebe do jat. A tara ene hamoroj no goron do milegune. O. Ei jenotte tara hoide mane lobatte ede mani no loi. Jara di hijani anye gurinei mane hi dokke ekke hoda batta gurinei emotional blackmail guri guri jeyon doi de. De jeyon, edeyo mane je bacche reyegoi. Te edeyo hide sagoror bej dinei duri gorottun nigili jeye. Etto mane sigon sagon sorasori Osiraboti nodi par oi jeyondoi o huledi. Sora ekkan par onei, se soran par oi jeinei je oi ogo jar puri judo ekkan adamot. Tara hi hoide negemo dokke guri giritti goron, gora arambo gocchon udi ai. Adamme paralle uneyo tarare hi hoide ar no manuj ecchon. Ekkore iye te mangso lak, ghor bari tulo baldi lak. Ghor bari tuli don. Ene sidu ghor olode sidu hami ole do hissu nei. Hami ole gora puribo do. Bhat hebatte judi ole ham gora puribo. Ene bade tore boide boide honna bhat dibo, bhat dibo. Jodokkon songko tui poribaror malik oj, poribaror malik judi ole mane sokke to goran hingiri solibo, sen tor daitto bo tai. Manyo gorot thele malen olode tor uguredi judi ikko judi poribaror daitto paliye judi thele malen, te jittun habe do sat, teyo sinde gorede, amattun sinde gora no pore. Ugure ugure bojai holo madiye than no pai hodibo. Ei je jara jara nahi se gorottan iguno hobor no pan do. Jibe nahi main malik obo te hobor pade. Ikkunu ta bagot pojje malikkan, malikkan. Ei ghor bari salana daitto bo tar. Daily jai darbo haba. Darbo habe habi, darbo habe habi, darbo biji biji mane poribar salar. Ei janye gotte gotte oye pedoli. Obosse indi tara jokke nahi, tara mane tara jokke nahi benne potte togeyon no pan. Ta bap ma une ar hoja ecchon bo. Bo hoja ecchon do. Ikko bor majon manjotte bo dibar lai, bo hoja ecchon, hintu nei. Ar de je dangocche hudu paper age ar. De ekkan mane ikkunu bortoman jukko ikko bojong sobdo. Ikkunu mane gabujje gabure no hobakke, tenga poje no lage, iye lagede se, hojpana lagede se hobakke de. Mui mane mottun se hoda sunile hole ore mane gubiber mone hoi. De, hitte hobor paj? Se hojpana gane ban no hobai de se manjore. Buddho je hojpana hoda hoye, siyen bekkunore song guri hojpana hoda hoide, te sei asokti hoda no hoi. Oi je film-ot degande sinduloi igun ama mane ama manuchchune ekkore onoson oye tande. Oi je film-ot ei sorasori, sorasori, soratumo manuj do ami. Delhi sidu, Mumbai sidu, jodo bode hoda, chairman-e hissu mone no rane tara, sini hissu no, sini kahini honde tara. Ami hintu sinire serious guri loi di. Ama iye, specially ama Mizoramot, ama Changmauni, jidu odo sat, ami bej gurinei sini serious guri loi di. De, hintu jinissani jemon purono Changma amolot do se hi hoide sigunore tiroskar gojjone do. O, jemon je hi hoide iye, Tannibi hoda batta rojona gore, sen rojona do guri donne. Sandobi baro maj sen rojona do guri donne do sini. Jinissan ai. O, Te ikkunu mane ikku jugor poso agonde era sini aro seriously guri lodon. Hintu jinissan olode hide, se hojpana meye dole pet no bore. Pet borede olode hide? Battoi. O, mane judi ma babe judi hi hoide tara hono ekko mai, hono ekko poi jibore, pobore binno dege do. Pobor bibissottan, pobor hi hoide gom guri hebar lai, siyen do te saide do, siyen do te kamona gorede do, suge thedogoi, siyen do kamona gorede. Ede urdu uhudo uri bujatte. O, ekkan sedokke dhoronor ekkan ghotona. Gabur thakke somoyot tara mane lange langoni elak. Gabur thakke somoyot to mane ta ma hi hi hoi, hi hi noi sini hoi dede ai de. Ta langere. Ui berebatte no de, mama endokke no de, umuk re sumuk re ai sini ai. Tole egottor balai no de ere siri. Endene jokke nahi bojeye, bojene je ta suribo loi no mili aro. Tonot mane bejal gore, badot mane bejal gore hoide ai. To matton iyen monot no pore, ubot monot no pore, iyen monot no pore. Te ede hodo satte, jokke hoide tolle ami loli noi, jokke gabur ele. Gabur thakke tui thik sanjore tomar, tomma hodani mo mujunge hoj. Ikkun hoide aro tomma gom olode. Sokke do hoide tui mo mujunge tommare gobocche. Ikko hoide aro mane idu enei aro ikkunu mamare hor, mamare gobor, tomma ikkunu gom olode ayo sale. Sade, tomma tara sokkene jol gocchede hittei, haron tui ha morossani no janocche do. Sette do tara jol gocchede te. Te tui sini patta no doj. Haje tui to, tottun sini bhog gora poribo do. Tui sini judi sokke judi patta didi, tomma hodani judi sunde, gom manuj ode goi ai, bekkani hame horoje bekkani panga ode goi ai. Se hoda hodo satte ai de. Mane jinissan olode hi, je jagat gabur thakke somoyot ma bappunore jaguluk, se jagat bo gelegoi sokkede se ma bappun aro gom obak guri. Sanye dhoronor manjor ai de. Te senotte olode judi hamakkai di hi hoide ma babe more hojpan, motte goman san, iyen tui judi upolobdi judi gorocche oi, sokke tara do ode bo gele ole hi hotte? Tara do ono tara se sidu bipodot no pelebakkoi do. Te edar ghotona hi oye so? Hodokkani agede ni ma babor hoda batta ullo golle sangadik hosto de se. Ma babor hoda batta ekkere ma babor hoda, borjonor hoda ullo gorana thik noi. Nijor mon jokkai guri solabera gorana thik noi. Hodokkani agede de. Ei jinganibo tui hotte mui je suge he mui hagoi osubide nei. Hintu hormo pholo do tore je lorebo. Hormo pholo jidu jai sidu lorebo. Tor babore, tor mare, tor borjonore je mono duk je lage dibi. Sogobani je jori dibi. Se hormo pholo no lorebo na? O, lorebo do. Mane sibe hono onyo jonne gecche ma, tore jonmo dede do te. Te bap sibe, tore mane te nabile se te tar odhikar agede sette noi. Hintu jinissan ole te tore selfless guri tore to hoj pai di. Emen guri hoj pai, te tar nijor jinghanittun bej te tore jotton guribar sai di. Tui aro sibere mane agar lage dotte, ghotonagan ai de. Te ede tara se gabur bore loye, jiber hittun hissu nei. Ijekkene, iye mane hissu nei bade age do. Ei jene gabur gore goi di ai de, eli bejara gaccha baja di ai, darbo habe goi di ai. Ei sanye tate oye pedoli. Pedoli onei oi obode are ta mare idu utti. Obo mane gorot pudi dogoi mage. Hoide gorot gele dol obode. O ma, tui hobor no panney? Ami do iyot ude ecche di. Ikko judi gele hoide to abe habi pele bode hor. Tore do mane jiye jebe map guribo. Hi more do map no guribo. Ei mane hi hoide hobode mo gorot batti oi, mo je thalot batti oi, se thalot akkoj, se thalot muttoj, se thalot hana gocchoj. Je gaccho tole jereyoj, se gaccho singoran happoj, se gaccho delagun happoj, no hobo ne? Mo gorot mui ani ne ani mane mui nije annyongoi, tore pale iye iyot dangor digol gojjongoi, mo gorot tui nei toi, aro tui mo jibolo de jeyossoi. Endokke dhoronor no obo ni? Na, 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 hoide no parim, no jem. Olo ore thak, idu thak. Nei, edanitto teneng, teneng, teneng gore gorot jebatte. Jeredi sanye gotte te obo ai jebonge ai hor. Obo jebonge ai. Homo ei helle jebong, helle jebong, helle jebong, helle jebong guri guri gotte gotte ekka hamani ekka ajer oi, hamani purele jebong. Ei sanye guri ai. Sanye gotte gotte mane indi jeredi guro hudong hudong oyegi, nei je no jai. Ede mone hoide ede de no nibode more. More de ede goran no nibode. E te goran banibo noi. Tar se hi hoide puri aje manuchunore hoi ai, diye dumur. Lami jeye. Ede jokke hamottun ecchegoi, hamottun ene saidin mane nei. Hoide hudu jeye mo mukko. Indi jar. Ta ma gorot bile jabode. O, ei lore lore gelo. Lore lore jeinei se ada boda lak pabe nei oi. Ene ene. E gurobo yo ada bodot oye. ada podot gurobo onei ecchonde ferot. Dei, ferot jokke nahi ecchonde belleyano bile jokke gurobore aja guri bojjegi. Aja guri jokke gumot pocche, te unubhob guri pacche de. O, mamayo more janye guri hoj peye obo ye. Mane jodokkon song nije ma no oi, sedokkon song mar mullo jinissan no buji. Ba jedokkon song nije bap no oi, sedokkon song babor mullo jinissan no buji. Udukko puo saba don ole hoide ma oleyo mar mullo no bujon, bap ole babor mullo no bujon, bana ta mulloan te bujode. Te je ma oye, te bana te ma oyede, ma hojpanan te bujibode, te made siyen horbode, te bappe siyen horbode. Hintu taro je ma agon, taro je bap agon, ei jinissan te no bujibo. Ta pobo tatte jenokke dhoronor, teyo ta botte sanye dhoronor, ta matte teyo sanye dhoronor, se jinissan je no ebo onubhutigan. Judi senokke dhoronor judi odo bilinei je pogun hi hoide, ei mane gorottun lami jebakkoi, judo oi jebakkoi, sigun aro ferede lakkun noi. O baba more iri no parbo de yo, mama more iri no parbo de yo, sen babi nabi lakkun de nonei. Mui dong hoi ekko mile bujoni, hodokko ma ai, hudukko ma ai, mane hi hoide tara gop don de. O, iri no pare de more honde, ejo iri no pare de si honde, hi iri no patto, gurune iri paron si, magune si iri no paron de asole. O, magune si asole iri no paron de, hon gurune iri no pattak. Oi, hingiri gum jabo go, utte utte gum jabo nahi, dole hebat no hai, iben lage tar, ubon lage tar, ei seni, ei se phulo alle side ani loi mane tension than de. Magune ai. Te senotte olode, ede jokke nahi gurobo aja hocche te sen te upolobdi gojje de. Te se jinissan te upolobdi gojje de, hintu ikkunu ejo sok mane buji no parette ai teyo. Ei gurobo tatte jenokke dhoronor, ta magunotte, ta bappotte yo teyo senokke dhoronor, se jinissan do onubhuti no ejer. Mui senotte do jedu jedung sat manuchunore ei situation-an sene se, condition-ani sene se manuchunore senotte honge ma babore ela pela no gorana. Hudukko ma babe don ole po sabaten ele dara moron. Dekkonge ekko ele dara mojjede, dibe po elak tattun. De, energy, iye, ration card-tan dangor pobo sorai, job card-tan sigon poboi loi. Bejarabo te hi hoide holattun biji biji hai. Motte somoi mojjede ele dara community hall-ot. Bappoyo, ei, hi hoide, bor, dangor poboyo judo, sigon poboyo judo, mokkoyo nei, te gai gai dangor degol ojede gurogunore. Se babe mok lonei loi, gurogune mok lonei loi jadon, te mok ghor duri duri sodok tok, ede ele dara gai gai. Haro se no goron noi. Oi, mane, sen lotte mui hombo jot songotte tare ek pola lak pene. Ei, hormo phol ei. Dan gojjoj, hintu sit pora hi hocche? Punyo phole se posa paide. Dei, hintu dan hormo je ami je guri, punyo hormo je guri ami, ei je punyo pholani, punyo hormogani guri guri judi dunduk kele je senokke dhoronor ode. Onek jone honne je bul gurinei, "Ai, iyen do mor dan gurinei no gore para olo," honne. No oi padi si, senokke gurinei. Dan gurile no oi di si, sokkore punyo no oi di. Mor do pholona gojjonge, ado gurinei no oi para oye mor. No gore para oye honne bu. Ei, hoyot, ei sot olode si. Opor chetona bo puripunno lagede, senotte. Punyo hormo jodi golli, je hono punyo hormo jokke guribi, sei punyo hormoan golle malen opor chetona bo thik lagede si. Opor chetona bo mane betala no odo. Onyo kichu betala ole pare bu, hintu opor chetona bo betala no guribi. Ecche tor hi hoide tor ghor giritte hamot oi rese rese hamani tui mone ole betala gor. Hintu ei je punyo hormo jokke sompadon guribe, se punyo hormani sompadon gotte somoyot opor chetona, purbo chetona, mujjona chetona, opor chetona, ei tinno chetona poripunno lagibogoi. Jodi tor jodi sitte jodi ongo jodi ole, ongo jodi hani ole, ei jokke senokke punyo phollo pongu oi. Punyo hormo gojji, hintu dunduk heye punyo hormo guri gurai. Ei senotte po do peye, pene ole hi olo? Hono hamot no gelak. Hono hamot no gelak. Ar manje de sumuri sumuri ecche no de, hi hocche tui? Hudu dhormo punyo honna guri der? Te dhormo punyo. Po seni onei didok. Dibe dibe do por do bap oye, ole hi lab olo? Oh, aje senotte olode, senotte olode punyo hormani gotte ekkana iye lage. Mane bekkani thik thak ona dorkar, thik thak gorana dorkar. Nohole mane hi hoide senokke mullo hi no jai oi. E mui senotte sei jinissani manuchunore bujei dibatte sange bej gurinei. Ma gunore ela bela no gorana, bappunore ela bela no gorana. Hintu hodani bujo buji oi na no oi mui hobor no pang. Manuchchune hottoman patta no don. Hintu jinissan mui je hodan hodung sang olode noi. Ok mone ole mabo bojong ok, ok mone ole bappo bojong ok. Tui lami no jede gorottun, judo oi no jede. Pudo bole no jede, mo mokkole, are no dok, sibe helle de ecche de to sidu. Tara adjust obo le dena, je no dude seno pani oi jedo. Te to gorot ecche jogon ekko, toma gorot utte goi jogon ekkunu, te toma gorot dogo dogo ugure bode do. Edok tui mane ta dogo dogo hitte obe goi. Se hi hoide Changma milegune, Changma milegune judu hugi morot londoi, hirittan londoi. Hi? Changma morottun hugi mile loloi, ei hirittan londoi, bana tara indi jana. Mui ebbere mani loi no parong siyen. Bana morottun mane sonagan. Babor pudole tumi hi hoide tarare budis bane sogi na. Mui hudu sange olode se jinissan ai de. Babor pudole tumi budis bane sogi na. Bana tumi mane jotte hudu jale tor jador sindi pot dara, tui hudu tor jador hi hoide lokkon age. Bana jebala nange thai. O, ei senokke dhoronor hongotte ai, senotte de. Tui do siyen do tara tui bana bejotte dokke ai. Ei senotte mui se hodani hodung sange manuchunore. Hitte hole, judi hamakkai judi ei pittimano begottun bej dangor prani judi thande oi, sigun olakke mabo bappo. Buddho dhormo songhor toledi olode ma aro bap. Dei. Buddho toledi dhormo, dhormo toledi olode bhantegun agon noni? Sei bhantegunor toledi olode ma bappun. Ma bappuno para ekkan songsarik jibonor moddhe ma bappunottun para dangor prani nei de siyar. Te tui sigunore obohela judi goroj, birat oporad oi senotte. Ei senotte mui se hodani bej guri hodung sange ei jagat. Ede ikkunu jokke awaja oye, te bujjede, o, more yo momo dagi ingiri hoj peyonde se. He, takke takke, takke takke aro, sanye gurinei ai. Takke takke, takke takke, takke aro, hoi din hene aro pedile oye. Ei, aro jokke pedile oye, pedile onei oi, aro edom age gorot. Tamma dagi do. Hi oi honna hobor pai, hi po bajele guro oye hide pedile ole gorot edom age. Aro edom age gorot, ede je dorai edo. Mane abada judi hi hoide iye ole malen, ei tara mari felele sen doribar age do. Ekkan sedokke ekkan ghotona agede, Sulo Pondok ar Moha Pondok dagir de, nadinun ragiyon dijonore don, tenga poije dinedi. Sulo Pondogo bappore ar Sulo Pondok, Moha Pondogo bap ma gunore diba diyon, ta ajo dagire paliyonne do tarare. Ei si tarar ghotonano iguno dokke. Tara iyo sanyere de jeyonde. Je? Te hi oye ghotona? Ghotona hi olo, aro jedom age, ede mane jedom no sai. Ei ecche ecche hille hille, ecche ecche hille hille, ecche ecche hille hille guri takke takke. Ede mane hoide ede more no dibo de. E te aro jeye de. Jate somoyot obossoi mane rosona ai, rosona ai. Rosona gone rosona gottone olode. Jokke hoide gorottun lammi, tar mada uguredi ekko hoba ekko ha, ka, ka guri jeyegoi. Ede sinde olode, o, iyen ekkan mor hul okkon. Mane hamakkai bojongor ekkan lokkon age. Ene ene ta poreyo monanore sahoj gurinei monanore bugut, monanot ye hoide buk bani gurobore adot durinei duri gelo. Edeyo darbottun, darbo togattun ei ai hamottun enei ei goranot saide dor natte. A mo mokko hudu jeye, protibesinotte bidire hoide, e hudu jeye bile tamma dai do jatte. O, ei ta ye hoide battun, elakke battun no hai, bejara bo. Ta mokko do battun bekkan juguli dida jeyegoi di ai. Noyo hai, ei gelo hurur hurur guri toge toge. Jade, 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 ada podot lat pabeyon, hub mane sola soli gollak dijone, ferot jebatte. Na, na, ede noi, ede ja puribo, ja puribo. No mane, gorot ta madagire dun ole no mane. Aha, a bai jebong ei ai. E, gurobore ede lolo, ede hi hoide bor pettoloi, adana suru. Ette, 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 ada podot Bhobo Chandra sok sok deba hala. Sok sok debala sorotte andar gocche. Emen dhoronor andar, oi ye suru, jore boyere, sile boyere jor di arambo gocche. Jor otte jokke nahi jor der, jor jodi bej jodi ole jar gore do. Ei jotte mane o hoide ekkena amare baja, baja, baja. Tan ekko, ei tan ekko hingiri bajebo hobor nw pang bejara. Se jaro bidire mai. Se jarottun bajibette judi sele ekkan iye lagibo do, sal lagibo do. Ei pada toga jeyede. Pada toga jeyede seyot ekko iye mane pada bile tane ludi jubottun. Hala jamuro sabe Borma talo tos pudi pudai. Ei jot ses. Muri jeye. Ede hobor no pai. Otte aro. Indi se odor motte hi hoide deba hala jorot jare titi titi gorer. Sei deba halar moddhe aro indi hi hoide utte pet piri. O bap bare bap, bajibo de ekka yo aja nei ar tar. Indi jala jontrona gorer, indi petto piror, indi gurobo aro sereng, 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 sereng hane. Emen dhoronor hi hoide se pet pire jala sojjo no oi, ekkere logode muso jeye. Te muso gurobo ode somoyot ai de. Indi guroboyo olo, gai gai jora pani doi dilogoi, hene na no more honna hobor pagoi. Sanye iyet. Ene ene mane indi gurobune hijiring, hijiring, hijiring hande sando oye. Sando onei yo te yo goda uttala oi jeyegoi bejeri jare titi titi gorer. Hono rokome dijonore hi hoide bugot aja guri durine duri ekkena tar bukkottun goroman dilo. Sokkeyo mane rettobo jor dede bole. Rettobo jor dede por onei yo te hi hoide joran thameye de. Jokke joran thameye, ei direct gurobore mane iye guri hani loi budi guri roi lolo, gurobore ada de lolo, tan ekkore toga hundi gelo. Hundi jeyede udinei, jeyede hide pade hoja, jeyede adega oye. O, ei jene togade, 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 jene je sok peyegoi. Sok penei peye saide puropuri sorol. Noyo sattai. He. Dole guri mane jagre jagre selo. Dole guri sene je saide ajole jeyegoi. He. Ekkore bejeribo puropuri mane thengottun jeno madigan ujuri ujjegoi para lager. Mane ora puro songsaran goda andar deger. Itte ole jibe tar, jibe loi te mane tar ma bappunore pojjonto iri dinei di ecche, jibe loi te goda songsaran hadebar loi ecche. Ei je somajjebo jeyegoi aji tattun pele, tara pele jelogoi. Abada uri judi amonor hoj peye jon judi singiri judi gelegoi, mane poran ek sille ujuri jai do. Poran ek sille ujuri jai. Ei sene mane purapuri mone hoide jeno tar tenga tolottun songsaran bijidi jeyegoi. Mane bhumi nei ar tar. Ei sot bole ta je hanilo bejeribo. Gujuri gujuri buk sabere sabere jai. Ene ene. Sot do bana hani hani thele no obo. Phul tul bekkani tare mane phulloi sroddha janelo. Je mane edok hosto bitto gollo, sette ai tatte. Tare mane bhat habiye do ji. Oh. Ei tare phulloi sroddha janei junai hi guribo sinde gore dekkuno. Jibe loi ecche, jibere borosa gurinei ecche, sibeyo nei, ekku hundi jabo. Hundi jabo, hundi jabo, sinde gottatte, sinde guri guri pelode. Ma babo gorot jebode. Bap ma gune do posa bare jene kore jo hoj pan do. Ei dibe guro loi bap ma idu jebode. Ei se ajaloi ejette. Ette ette ada podot Osiraboti nodiyan sidinne se jol loi ekkere Bhobo Chandra rag ujigoi. Indi jor dinei oi Osiraboti nodiyan ekkore dangor ojegoi. Ei je dangor onai, ei siyen par obattei mane jugulotte jibe nahi ekkena age akke oye dangor pobere hoide ba iyot thak, mui hoide sittere ekka uguredi par guri ejongoi. Dei. Ei se gurobore uguredi madat guri par gojjegoi. Paniyan rag oye do, nal oye paniyan. Sindi thoyegoi. Ei sinittun indi hoja ejette. Dei. Song moddhe jokke lummege thik se muhurte a eriye beriye guro do. Silloi te mone gorette mane o iye era do ma obode. Ei sibere mane silloi hoja ejette. Ei se sillore mane daba de se nijei. Atteng lara do sio sio gorer. Indi ede mone gorette o mama dager te. E teyo de panit jam. Teyo indi panit jam di undi odeyo silloi nejeyegoi. Dobo jogon areyegoi, ede agede pani jong motte. Indi ibeyo no parer, indiyo no parer. Indi jebo nai, undi jebo hobor no par. He, a po mane poranor ek hotta noni. O, udukko dega jai de, iye, sunnong a dilo monusuri ekkan ghotona, ghor puri jade bile gurobo dulon olode. Mane poja birinei nigilade sobo gurobo nigile no thagoranni. Ei se gurobo tei aguno jam de taiyo ses. Domai pudi. O, magune mane senokke nonno pogunotte poran pocchona di paron do. Hodagan ai. Magune pogunotte poran pocchona di paron do. Te se jagat hi hoide indi iye panit puri ikko gelogoi, indi iyet guri ikko gelogoi. Mane hono hittedi udo no pelo bejeri. Indi ek dumur, undi ek dumur di salon nei, hono hittedi udo no pelo. Mane hena do no jebogoi. Geja do no moribo. Ei ekkore puro puri bugot no adette se monot duk. Ekkore puro puri de sot logode hulo soro do uttegi puro biyuj oi jeyegoi logode. Dei, puro biyuj oi jeye, hissu hobor no pai. sando oyede lokkeyo mattor, iyegan sando oyede sotto, tar iye gyanan sando no oi. Mane hokke hi jar, hokke hi no jar hobor no pai ar, tare teyo no sine ar. Tare teyo hobor no pai ar, hedokke hi, honna te, honna hi, sini hissu hobor no pai ar. Puro pota sari hoide bo. Ei indi undi podot berai di. Podot mane berai di, ei je pota sari hoide de, pota sara hoide de te nangan. Mulot olode siyan. Undi jar, indi jar, undi jar, hono hissu mullo nei ar. Puro oddongo, pagolo nadolongo jeyegoi. Hittei manujor judi bej judi monot dukko, bej judi olegoi ontoranot jokke nahi no adibo, sini nigili jebatte sujug togai do. Sujug togai. Ei se iyette jokke odor bara obogoi sokkene monan, brainan hang oide. Poranan hang oide. Ei jokke hang obo, ei jokke senokke pagolong nadolong onde ai. Pagolong nadolong oye. Indi gele undi jai, undi gele undi jai. Seno ghotona oyede henokke dhoronor. Jokke nahi sando oye, sando onei oi, to ekka ekka sando elo. Dei, to ekka ekka ujelo. Ikko manuj ikko ecche de, ei je manucchottun bijor ecche de, hoide iye ta madagi hoda bijor orotte. Madagi gom agon na nei? O hoide tui honna de, hoide omugo ji mui, pholona jagat hoide ama goran. O hoide tara hoda bijor no guri ecchor. Hiya? Hiya? Hoide gelle hille jor de hobor paj. U hoide no hocche, no hocche. Se jorano do hoide more sajjo lode. He hor. Ei sei joranot toma goran dojei purinei. To abe, to ma, to beibo tino jone monjon hor. Uyo, uyo dumorotte degoj. Ei sen tino jonore hoide jaladon de hor. He? Hoide bole bana ekkari. Borat. He ora hore borat. Ei settuno utte ar hissu hobor no pai ar songsaro uddiccho. Sando oyede sotto, hegan sando oyede ebana honade. Gyan ara oi jeyegoi. He, habor sugoro ung nei ar, hissu ung nei ar. Ei elot dara berade utte utte langda bangda. Indi bai. Uru uru indi jai, undi jai, indi jai, undi jai. Hundi hundi ke hi jai, ei pode pode berai. Ei sene poda sara nang todonne. Poda sara dagile bekkune sinonne ai. Indi jai, undi jai. Mane ekkore puri iye do, ekka aro sona manuj judi ole mane gurogune soj pan do. Ei je gurogune ole ekkore puri pagoli, pagoli guri idil mile mili berande ai. Hoto indi jar, hoto indi jar, hoto hebar, hoto hei no par. Hei hono jone manye sit purinei dile elan helo, hono jone sidu sit puriye no thele belen nei hei no pelo. Ei sanye dhoronor do jai. Ei indi jai undi hakke aje, hakke hane. Mone hole hole aje, mone hole hole hane. Ei sanye gurinei ujara guri berade, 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 berade ekdini Bhogoban Buddho dhormo desona gorette, ei se dhormo sobha sindi lummi guri. Taro hi mane ago jonomor ekkan punyor hetu, punyor phol. Ei se punyor pholane tani anne de tare. Se dhormo sobhabot. Dhormo sobha, dhormo hoda emne jattattun aram no lage, se ekkan hiju punyo phol lagede. Jonmo jonmantoror ekkan hiju judi punyor hetu thele, sokke te dhormo sobha, dhormo hoda aram lagede. Ena bade aram no lage dhormo hoda. Sunibereo mone no hoide. De, hono hitte bile dhormo sobha soler. De, e tara hoda tara hobakke. Amona de sini lo hotok kajak. Ikko mulle more hotte, hon bile mane dhormo hoda mane sini olode bhante gunor bhat hebar danda. Te ode hotte, bhante gunor olode bhat hebar danda. Ei iyan do mone guri agon do. Hudukko aide. Dhormo hoda mane patta nei. Edar ago jonmor punyor hetu age. Orohot obar tattun ekkan hetu age bidai. Te hi hoide senotte sindi lummi goi di. Jokke nahi sindi jar bole manuchchune a gecche Baba Chandra seli hoide utte botte lang nang na berar ekka dekke bichiri no lami bana. Aro ta sara olode pagolo nadolong oye. Hono gom chetona ekkano nei. Puro pagolo nadolong oye. Jokke nahi se iye mane sini jar, "Oi, hode sibere no, idun ebatte no do, ebatte no do. Ebatte no do." Mane manuchchune ek hoja dabi dedon tare. Hode Bhogoban Buddho mane tare hode, "Oi, oi," hor, tare ebatte do, ebatte do hor. Je iye. E ora mujungot bole bojje goi de, Buddho mujunge, lujuruk gurinei. He. Ei sot Bhogoban Buddho tare hoide, "Pata sara, hi edokke behuj oyoj? Ekka hoide uchan ferodan. Ucchon ferodan." Ei sannye se sobdobo Bhogoban Buddho hoyeyo, honar sate sate ujecche. Ujecche mane bor sobat saide utte utte langta bangta. Ekkore attani iye guri bile bojje, ate tenga iye gurine jore, jore duri bojje de ai. atteng aja gurinei ai. Ei siyot ikko bodro lok ikko elo, bujuno manuj ikko elo, se manuccho tare habor ekkan di, ei se haboran uri dilo, se haboran urilo. Ei siyot te hoide, "Bhante, more hoide asroy de, mui osroyhin oi jeyongoi." Ei siyot Bhogoban Buddho hoide, "Hotta sara, hi edok hanotte tui? Jei ma bappunotte, jei hi hoide po sabatte, jei nekkunotte hanor. Edok jonmo song hannoi tui. Se sogo panini bekkani juro thube jado. Sat somudrottun bej dangor olun do. To hi hani puri no ejor? Hi oide tor edokke behuj oye? Edokke mane uro jara gurinei agocche tui?" Ei jotte mane de hoide ai de, "Bhante, mor siyonottun dhuri sugor jingani elo se jagat, mane mor nek ikko mane hojpene be sibe loi jeyongoi. Te hoide sibe mocche, te mor po dibe dibe muri elak. Babayo molo, mamayo molo, mo beboyo mocche. Mor songsaran goda gottalade udi jeyegoi." Ei se hoda hotte ai. Ei senolla hoide Bhogoban Buddho, se bap murinei, nek mora mono duge, jedok pola hannoj, bap mora duge, jedok pola hannoj, po mora duge, jedok pola hannoj. Sei sogo panini judi egottor judi gora jado, sagoro panittun bej olun do. Ar to hi ejo, iye hi hoide no agaj, to hi ejo mane hani hanor tui. Ejanye dhoronor guri jokke nahi Bhogoban Buddho hoye, ekkena gyanan pudi utte tar. Ei hoide, "Bhante, more asroy de, more asroy de." Bhikkhuni oye de. Jara di ai. Jokke bhikkhuni oye, bhikkhuni one oyo. Ene do chetonabo ecche de sotto. Ontoranottun do mono dukkan do jebar noi. Ontoranot je mono dukko, sen hene jebo? Haron goda do sit gile goda goba goba oye do tar. O, mane hi hoide nekkottun ek hotta ujuri jeyegoi. Nekko hottabon nekko ujuri nejeyegoi. Pogune, poguno hottabon ujuri jeyondoi. Bappo, bappune, bap magune hi hoide ta beyune, sigune ja hotta te ujuri nejeyondoi. Ittun ek hotta, ittun ek hotta onei do mane tar sit gile goda purori hotta hotta oi jeyegoi do. Te tar mono suk obar hubot age ar, mono huji guri thebar hubot age ar, manjor loge ajorongo guribar hubot age ar. Are asole songsaran bekkan edokke de ye ami no buji de de. Ittun ek hotta, uttun ek hotta daily aji jar do amar. Hintu ami puri peleyo di. Puri peleyo henele amar sindi patta no di henele je ami ajorongo guri thei pari de. Prottek din ecche ekko din gelo mane ecche ekko din arilung mo jibonanottun. Mui morono hitte daily aji jangor. Guri hadabo janye ere nitto bana pakke bana nange tai. Ei mor jingani no sonokke do nitto jeba nange age do. Ecche ekko din arilung, ta mane hidi? Ecche ekko din, ecche mor life-anottun ekko din arilung ecche. Ta mane ekdin aro hai elung ecche mui moron ecche de. Nitto moronanot jangor. Hintu bekkunor sedokke dhoron do ja, ta poreyo amar je holo holo aji. Siddhe nei, chetona nei, sinte nei, tedi ami ekdom nisidi tedi. Monor phurti, monor anondo, monor huji, bap re bap. Ekka judi mane rong dongor dele ole ei jinis sidichi dumurona. Bekkuno sanye dhoronor. Eda do nuo nuo goba. Nuo nuo goba do goba aro dangor goba. Mane aji rongone sudomu bejeribo. Ei mane babana gore, babana gore, babana gore. Sanye gotte gotte ekdine hi oye? Iye mane belleganot theng dhotte bole. Bujje angulot mane polim ek put iye lodabottun ai. Polim ek pola dalle pani. Dale dale sen huttur jene jei mojjegoi. Mane pani madiyen suge diye paniyen ai. Te aro arek pola dalle, aro sen aro huttur jene jei, aro sugeye. Aro ek pola dalle, aro seno huttur jene jei sugeyegoi. Te ekkan se buji pallo de. O, manuchunor jinghanigeniyo asole enokke. Hiye olpo boyojo hale more, hiye puror boyojo hale more, hiye hide buro ole more. Hintu moronan do nischit age. Hono jone umor bana no ejon. Hono jone umor nei. Ejanye guri sinde gorotte, ei siyotte sinde guri uroi babana pocchegoi. Dei, ei siyotte Bhogoban Buddho ekkan Buddho rosmi dinei di tare desona gojje. Dei, ei songsaranot olode jara jara jonmeyon, bekkun ekdin mora puribo, hono jone umor noi. ei je ma bap bei bon jigun agon, iguno onitto. Attiyo sojon jigun agon, iguno onitto. Jigunore mui edok guri hoj pangor, mor jokke nahi moronan ebo, se mama, se baba more rage no paribo. Mottei moa jai te muribar lai sebo, hintu otoso jo more rage no paribo te. Hoito mor loi tar life-an bodola bodol guribatte te mojat motto, sen sebo. Hintu je no obo, je mora puribo, te je mo loge muri no paribo do, more te rage no paribo. Ei je po saba jigun agon, je po saba agonotte mui edok guri poranan pelangor. Ei pogune mor moronan ele malen rage no paribak. Ei jigune mor moronan ele rage no paribak. Ei je tenga poije dhon sompottite manuj je eto je dumuron, tenga je edok guri lage manuchunottun, sompotti je eto je lage manuchunottun. Ami bicches guri di, tenga agon hendela baje ecchongodi, hospitalottun hide iye mane padoloi ecchongodi tengat bole. Ami sen bicches guri di, moronan noi je hendelai. Hintu moronan jodi thele ole se tenga hi rage paribo? Na se sompotti rage paribo de? Bor bor dhoni mani manje muri jadon. Are doctor-e pujono moron, boiddo pujono moron. Oh, ami hena no muribong ai, hintu monane je se jinissan no bujede ai de. Moronan nischit age, songsaran onitto, iyen ole nischit age. Songsaran onitto, moronan hole nitto. Ei sedokke gurinei Bhogoban Buddho jokke nahi desona gojje, ei se desona sunine sune tar ontoranot ikko bidorshon gyan ekkan utponno onei oi ene ene dhyan gotte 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 sei pata sara ei sot orohot oi jeyegoi. Te jokke orohot oyegoi, tar orohotor jibonanot onek gore upokar guri jeyegoi te. Orohot one, orohot jokke nahi oye, onekko mile, onekko senokke dhoronor poribarottun ecche, igunore senne guri mane upodes dinei di te iye gocche de. Kisa Gotami, Kisa Gotami ekko hobor pode bo tumi. Kisa Gotami nang sunye de noni, ta pobo murinei muribo daru dobatte. Oh. Ei se Kisa Gotami teyo bhikkhuni onei oi, iye, Patasara sidu bhikkhuni oye guri teyo. Ei Patasara tare upodes dede, hoide, ei songsarot hono jone ugum maginei, ette ugum maginei no ejon. Ei posabagun amattun ugum maginei no ejon, je ma mui ei parim ni no hon. Jadeyo tara ugum no magon. Abada guri ebak gorba dokke gurinei. Gorba ejebar ari ebak ene ami tarare amar goda meye doigan bekkan di, amar mon manis, monan, poranan bekkan di, amar hojpanagan bekkan tarare di. Senollai tara amare hojpan. Jade somoyot goda bekkani nejandoi. Jinghanigeno mane puro guri jeyede dokke lage. Harottun hono jone magine no jan, jadeyo onumoti magine magine no jan. Ecche po saba ho, nek ho, ma bap ho. Hono jone harottun ugum mage magine, hono jone haror hoda suno sunine. Ja doge te ejon, ja doge te jan. Haro jono doge doge hono jone no solon. Jan yiri mane te sikke dikke dede. Dei. Jidukkun nahi bhikkhuni elak, binoyor moddhe Patasara yo ek nombor elo. Te jen obossoi Bhogoban Pudumuttor Buddho amolot pratna guri ecche teyo. Ei Patasara. Tobe tar dirgo iyede lamba solo kahini sittur guri pa no jai. Sittur guri pa no jai. Asole Bhogoban Buddho jugot jidukkun bhikkhuni elak ai, bhikkhu elak, bhikkhuni elak, igunor bises gurinei olode jara jara nahi sanye dhoronor ei hi hoide margo phol lab guri guri manjore upokar guri jeyondoi, jarar ekadoggo upadi peyon. De, ekadoggo upadi peyonde, ei sigunor nanganiyo bej guri sigunor kahininiyo olode agede Tripitokor moddhe ullikkito. Hintu je bana jidukkun bhantegunor, je bhantegunor hoda, je bhikkhunigunor hoda, ba je dayok dayikagunor hoda Tripitokot ullekko age, bana sigun elakke noi, se baro hajar hajar elak. Hintu sigunor bekkuno nangani ullek nei di ai. Hittei? Sigun ekadoggo upadi no pan henelai. Ekadoggo upadi jara jara peyon, ei sigunor nangani ullek agede. Jemon, oi dinne ami je Visakha hoda hottibo, te ye ekadoggo upadi peye de do. Jedokkun tar hi hoide upasika agon, sigunor moddhe te yo sreshto. Visakha yo olode sreshto. Ei Patasara yo senokke do. He, sangadik dole gurinei binoy paladi milebo de. Binoy dari elode. Utpollo bonna. Oi agede ek pala hoi dong emon udane ne tomare. Ostosil dojjo gide sidinne. Ek bojor ostosil dojjo gide lokke tomare se Utpollo bonnar lamba suguro kahini hoi dong do, hoi ghonta song. Utpollo bonna, te olode riddhir moddhe sreshto elo. Ei senokke dhoronor ekadoggo upadi jara jara peyon, ei siguno kahini nei agede. Ei pada sara kahinian olode senokke de. Jinissan ai de. Te haje senotte ei pada sara dokke gurinei amaro hi hoide ma, bap, ba bei, bon, attiyo sojon, igun mane homole honna aji jai, hono jone hono hobor no pebong do. Ei jinissanotton amattun ekkan sikke olode ejana dorkar te ni. Jinghaniyan asole gecche guri onitto de se. Ami ecche maj maj, helle maj maj guri agi. Jemon ikkunu manuchchune indi dega jai dumuttone budotte o. Indi dumuttone, are bola no bujotte si tui. Siyen ole hissu no de se power tower panale hono hodok jani de. Bana ek hanokkono sidi gorotte tui. Tenga poije pana sen hono boro hoda noi do. Tenga poije do hi ebak jebak do. Ebak jebak. Jinghaniyanor hoda ekka sinde gor na tui. Jinghaniyan onitto de. Bar bani, bar bani jonme pede. Ei jonommot jonmene jonmene tui hodo duk hosto por. Hodokkani duk hosto por. Ei duk hosto ani loi iyot jinghani sej obode siyen noi. Aro jonmo lo puribo tor. Aro judi jonmo loi, aro duk hosto pebe. Aro jonmo lole, aro duk hosto pebe. Jonmor jeno thum nei. Jonmo ano thum nei jeno, jehetu dukkoro thum nei. Dukkuno bar bar, bar bar nei peye jai oi. Hintu ami ei janye donnor hide niduk tugo songsaranot, niduk tugo jinghanigan doi aro huji raji. Indi ole enjoy gorana, undi ole enjoy gorana. Hare honna mane gobi pare, hare honna socche pare, hare honna heji pare, hare honna theli pare, hare honna mejei pare. Ek ek sela, ek ek raja, ek ek proja, o bap re bap. Eto dukkomoy jinghaniganotun monone babi sele malen songsaran ekbare mane kontokmoy. Senotte do Bhogoban Buddho hoide, tumi je pratna gorode bo ekkan hoda agede bo, "Sangsaro kantara dukkhato mosanattaya" hoide ekkan hoda agede de. Ortat songsaran kontokmoy de. Indi sattele hada pudi, undi sattele hada pudede. Songsaran kontokmoy de si. Ei je songsara hada bono dugottun uddor oi nirban pebar lai hoide. Senor ortho bojede de. Songsaran kontokmoy de, hada dola de. Ami hada dola no pedi, no pei. Ami hoide songsaran do aram dol, sette do moribe no sei. Sette do hoj pedi. Jinghaniyanore sette do hoj pedi. Dukko hobor pei? Na, moribe no sebong hono jone. Bekkunottun dappe sara jinghanibo umor oi thedong mui. Hono jone moribar lai no sei. Eto dukkomoy jinghani. Eto dukko, dukko de seno ami aro onubhob guri no pari. Ittun bara dukko hobor hi age ar? Ekkan bojongot aholo bara sugor, sugor. Sugorune dele dele gochan. Ami hoide te mane dele dele gochan, hajarot gocche, hajarot gochan. Sugocche te hi sen mone gore? Te mone no gore. Sugocche te bana araman paide. Tel bej do, thanda lage tar. Ei jotte aram paide, thanda paide de. Dei. Sot te thanda paide, aram paide. Ami degitte hajor gorette te, hajarot dile iye gorette. Sagonnoi poriskar guri gari didai tare spoonot gara jadi sidot thogi. Na, na, aram no pebode. Ei sot dililan aram pebode. Sugocche. Ei amar olode sanye de. Ami ei songsaranore kontok mon no pei. Ami aram pedi. Senotte do indi bile pholonan dang dang gotton, eh? Hudi nachchone? Seret. Ui obo undi bile iye, hi hoide, iye gotton, duli najodonne, eh? Seret. Oh. Ui o undi bile babana gottonne, oh, boide no parongge. Thank you loi di. Ui o dhormo hoda undi bile dhormo sobha solette. Oh. Gume sede alje olode. Hodo jone sere sere mane gop dede dede bej gop donne ni. Sere sere gop dede dede bej gop donne. Wah, more honne, "Bhante, tui dhormo hoda hole aro hanjuk pange." Mui onge, mane mui do singer noi. Mui hi Hindi gan gei dongor na hi, na hi Changma gan gei dongotte, na oloi dagi dongotte, hanjuk potte. Hanjuk pebatte do mui dhormo hoda hoi no dongor. Tui bujibatte dhormo hoda hoi dongotte mui. Tui bujibatte dhormo hoda mui goppan pebatte noi. Dhormo hoda jane ei hodaganotte noi. Tui bujibatte, tui sigibatte dhormo hoda hongotte mui. Te tui sottun hi sigilole, hi bujilole? Mumbai jeyonge se bojorot, jokke nahi sidu dhormo hoda hoyonge, tara loge loge appreciate goronde. Tara honde, "Bhante, tor darai mui ecche iyen bujilung, umukkan bujilung, sumukkan bujilung." Dei, te mui mone gorong ama Changma-une ajole totally no bujon. Iya? Jokke dhormo hoda hoide mui honokkan jagat jeyong do mui, onekkani jagat dhormo desona guri guri berangor. Dhormo desona jokke gurim, dhormo desona gorana pore, "Wah, Bhante hoda ekdom aram." Hi aram biye honna hor bai, hi uli dai dong na hi, na hi mane Hindi gan gei dong, na hi hoide Changma gan gei dong. Oh, jinissan hi dokke dhoronor mui tomare hong. Jinissan olode hodagani mane ekkana handa gurinei guri, se dodokke asoron guri palle sokke te change ejede de. Ami dhormo hoda hoide bhantegune olode manuchchune dhormogan bujibatte, achar acharon guri paribatte. Achar acharon guri paribatte. Tomattun o sen monot raga poribo je, bujjo? Ene bade iyot tumi bana iyot ranga habor bereye de, sen doi bana bana sarila noi. Ranga habor berenar mullobo eja poribo. Dole guri sil rokkona bekkun gora poribo, dole guri bhabona hormo gora poribo. Bujjo hodagan? Ta tumi bujjo hodagan? Obo sale bujile olode ecche te itro hoda batta hobonge.